Ntawm no na yom, nroog Xam Nwm na, hnub no tuaj txog Xam Nwm na, tuaj txog Xam Nwm thawj zaug na. Ntawm no yog nroog Xam Nwm na, hauv no. Ntawm no nyob ntawm khiau tsheb na yom, khiau tsheb loj, khiau tsheb Xam Nwm na. Tuaj nqis tsheb ces tab tom tuaj txog ntawm no, los txog ntawm no zoo thej duab thiab. Kuj pom deb kawg na, nyob ntawm no na, pom deb kawg na. Kuj muaj ib hoo hem loj ntawm no thiab yom, qhov no kuj zoo nkauj kawg thiab na. Nyob qhov no nws ua lub kwj ha, nyob raws kwj ha yom, lub xeev no yom, nyob raws kwj ha na. Nyob tim tej muaj roob tag, raws kwj ha na. Ntawm no, pem no na yom, tsheb tuaj na, tsheb tuaj Luam Phab Npas tuaj Xiav Huam tuaj yom, tuaj pem no tuaj. Hnub no na thawj zaug tuaj txog ntawm Xam Nwm na, tuaj puag tim tuaj yom. No na, thawj zaug tuaj txog ntawm no na, tuaj txog no ib leeg xwb kho siab kawg na, tsis muaj leej twg nrog yus tuaj li thiab, ib leeg tuaj xwb. Leej twg no khiau tsheb nyob deb nroog, nyob puag tim ntug nroog no na, ces tsis muaj, tsom tsis pom qhov twg li yom. Qhov muaj ib qho nyob nram no ntawm lub roob ploj ntais nrad na yom, lub nroog qhov nrad nrad nyob nrad tab sis mas nyob ntawm no ces nti lawm yom. Nti ces tsis pom na, nti tsis pom lawm ces tsom ib sab no rau nej saib xwb na. Ntawm no tuaj txog thawj zaug no mas zoo li txawv kawg thiab na yom, tab sis tau tuaj txog lawm na. Zaum no thawj zaug tuaj txog hauv Xam Nwm na. Cov ib txwm nyob mas tsis luaj twg yom, tab sis mas cov tsis tau tuaj dua li no mas tuaj txog ces zoo li kuj txawv thiab na yom, kuj txawv thiab. Nws kuj zoo li yus nyob qhov dav dav los ces tsis, los txog no ces zoo li nws nqaim nqaim thiab yom, zoo li nqaim nqaim thiab nyob hauv kwj ha no ces zoo li nws pom tsis tag na yom, tsis yog yus tsis mus txog qhov pom tag tag na. Tsis laib mus ua si na, yog tias laib mus ua si mam li tsom rau nej saib ntxiv na. Tab sis puas muaj sij hawm mus ua si li lawm. Tsam pliag tsis muaj sij hawm mus ua si tsis laib tsom qhov twg rau nej saib ntxiv xwb lauj. No mas xav mus ua si kawg na yom, ua si muaj ob peb qhov chaw ua si thiab tab sis mas tsis paub laib mus na, yog laib mus no mam li tsom rau nej saib os. Nyob qhov no ces nyob ib leeg qhov no xwb, tuaj sawv ntawm no xwb yom, ntawm no ua ib qhov tsag na, ib qhov tsag los kuj ua ib qhov tsag, qhov ntawm no los kuj ua ib qhov tsag no txoj kev nyob sab hauv yom. Kev tsheb sab hauv no, nyob saum no ua ib sab tsag kev siab siab saum no yom. Ces no tsheb tuaj pem no tuaj yom, ces khiau tsheb nyob pem no lawm na, nkag rau pem no lawm, nyob saum lub ncov roob yom, lub khiau tsheb no na. Khiau tsheb Xam Nwm nyob saum ncov roob no na, kuj muaj tsheb coob kawg thiab. Thiab nyob Xam Nwm no tsheb tawm mus ntau heev na yom, tawm mus ntau qhov heev ntau qhov chaw heev yom. Tawm mus muaj tsheb Luam Nab Tha, Npoj Kaub, Ub Doos Xais, Luam Phab Npas, Xias Khuam yom, nkag rau Moos Kham tej ntawd cov moos nws kuj mus tas li thiab nyob ze thaj tsam no yom. Mus ntau heev no yom, mus Vias Cas tej ntawd, tsis paub tias sab qab teb seb puas mus xwb yom, tej zaum tsis mus thiab na. Tab sis mas kuj coob kawg thiab na. Tsheb tawm ntau tshaj plaws thiab yom. Coj nej los txog no xwb na, ib pliag yog mus li cas kuv mam li tsom rau nej saib ntxiv cov